Mikey Sadlani Yabala Olautina Ayula maŋa di tuna paɣa Naawuni Dalati mini shɛba bala amaa bɛ bi paagi goli maa yooi Bɛ yi Naawuni nama di ku yɛn chɔɣisila nii. Awali Jangwa n deei lahabali ni yiŋɔ toli n do so ŋun ku ʒiya ni o bɔrila limansi maa ni yim ti o nyaanga n diri laɣa kara niŋdi o ni o poti ni o fa limansi maa ka chɛ n ba naai. Awali Jangwa ka n ŋɔ taali nyɛ dini? Di ka taali? Di ka taali. Ŋun dee ku mi karim ŋɔ ŋɔ di ka taali o ni tooi di yiŋɔ limansili. Nyɛ mi gbaai noli maa yɔ. Ai, to ma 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 mi lo noli ka chaŋ ti Yusufu tia na. To n ko nyini a ni zuŋɔ n ko n bɔhi ka ti sabi gari ma. N ko n bɔmi ka a taɣi kala. Yɛltɔɣa shɛŋa beni di tu ni a yɛri li ka maan laasabu. A marila maŋa di yɛli maa yaa. Maa maa niŋ bɔ. Di yɛli maa yaa. Ni diri laɣiri niŋdi o ni. Ah, ma pumpɔŋɔ limansi ŋɔ di bi lahi doli kamani Dagban nama ŋɔ. Dagban nama ŋɔ gba di mi ku paai du luɣ shɛli ka a ka liɣiri ka so lo liɣiri na ka bɛ zaŋ ti o ka chɛ a ka a yɛn yɛl o shɛm. Nyin din kul nyɛla a yɛn maali a maŋa o di bingari maa ka a larigiri li. Ka mani ŋɔ larigi karim dibala ka o karim. Naɣ zuɣu o ni ku mi karim maa ŋɔ limansi maa o ni tooi di li. Ka m bɔhi karim dibala ka o karim laa ka m bɔhi ŋɔ. O mi faatiha ka mi kul walaahu. Di mi zaa puhirila jiŋli. Awol jɛŋguni ti awol sabili gba nyini ma ka ŋahira yaa chama laa nyini ka yaa chama n bela kpe ka a yɛl o yɛtɔɣa kaman yɛl o maa a yɛn naan bo hali ka o ti taɣi kala n suhi a Naawuni pam ka ti nya a zuŋɔ maa. To a nya a ni diri o fiila shɛli maa, a buhi ka a mali yɛr o maa. Man be n-doli ni ti lo noli. N ko m ni bu n-dah a kpee, ni bu n-dah a kpee. A wumya? Eh? A wa jɛŋguni? A puhi ka lee zaŋ bua bee yi polo? Awa jɛŋguni, a mi a yɛri ninvuɣ so maa yɔ? Nyini. Mali zaŋ ka m bua. Di niŋ ma nyaɣisim pam a ni daŋ kpɛbu ŋɔ maa na domi a yi kana ŋɔ ka ti gbaari saawara m ni na gbaai saawara na pɔi ka kpam maa naan kana ma din dee to m mi ni bola maa m bola ni ti ti gbaai saawara Naawuni bi suŋ tokuli ŋɔ ninsal n dee n ʒiri tokuli maa n chaŋ daŋa ni ti dee n daŋ yɛla ni a miri yɛla m bala dama a bi miri yɛla ninsal n ʒiri domi n wumya ni tɔŋ doo gba ku nɔrili gindi maa tam o niŋ tambibi tambibi ginda ni ŋun say n ʒiri tokuli maa ŋun tooli o noli ni ku mali maa o niŋla maa hali kpambali maa yɛn yila n nyaanga to n mi ku ʒiya ŋɔ Ka m ba Naayim ka a beni ŋɔ ka ti mi shɛm bi niŋ. Bundaana, n di naan suha ka yi niŋ suɣilo ka chɛ ka tolindoosa ʒili ni domini yaa man bi bɔri gadama. O yi kul ʒiɛmi hali ni o sa ʒilila ti kuli maa, yi chɛli ka o ʒili. Domi A baa ni ti kuli maa ŋun nyaaŋa, Dagbaŋ mi ni a yɛn luhi ʒirilana, a yi luhi a niŋdila taŋkpaɣu m-bo kpali. Ti kuli maa ŋun nyaaŋa, n ku bɔri ni n laɣim yuŋɔ salo ni gbaliŋ maa zaaha domi yuŋɔ wuhi ni yi du ti ni mali tiŋ naa kuli. Ti mi yɛn mali tiŋ naa kuli shee ti mali limaŋ kuli. Ka bo limam ka limam ŋun beni ka m ba Kamuna beni ka ti naan gari tooni m-mali ti yuŋ lan kuli. Naawuni yi ti so di saha di yɛn mali yuŋ lan kuli limam mini Kamuna n-na yɛn gbubi tiŋ maa. A ŋun ba naa yim ti bi leegi yɛli ka ʒiya Tuliŋ doo ni zaŋ shɛli polo yi nyɔŋ polo maa na ti na bi mi o ni zaŋ o zaŋ yɛ shɛli m-be ti maa. To yuŋ mi tiŋ naa ni kani man gundaana ka bɛ zaŋ yuŋ n-na gbubi li domi yuŋ ka lima limam kani man na gbubi yuŋ n-yuuni yuŋ paɣaba ni bihi zaa zuɣu Naawuni ti ti dii limam naai ka n zaŋ li yuŋ bibili m-ba li maa. Naawuni maŋmaŋ yɛlimi ni o beni ni suɣilonima ni inna Allaha ma'a saabiriina. To di zuɣu ka n yɛn ti niŋ o suɣilo. Ti ku chɛ ka o ʒini ti kuli maa. Ma ti kuli maa n-nyɛ o takara. Afa Asani, nyini n-doli ti ni zaa ha musulinsi. Ti ni ʒi ŋɔ ti daa puhirila jiŋli. Ti pam di ʒi ŋɔ ti pam daa bi puhiri jiŋli. Nyini Afa Asani, a ni leei o ninvuɣ shɛba yɔŋɔ ka so nyɛ n yɛli bee ka laa? To amaa Naawuni ni yɛli ni o beni ni suɣirinim maa ka niŋ ŋɔ. Ti daanab maŋmaŋ daa zaŋla o nyɛvuli pa talima musulinsi zuɣu. Ka wula n-nyɛ li ka nyin ku tooi zaŋ a nyɛvuli pa talima? Nuu zaa daa bi nyɛla bansi ka yin chaŋ piriga piriga. Ɛhɛn, ka n kɔŋko gba. Ka o ti tɔŋ o ti ku yi Ejura na. Bɛ ku ʒiya o ku kuunila Ejura pisi ka. Ejura maa ko ka karim bee? Eh, ka di ko. Ai, ai. Ai, ka di yiri bɛ Ejura ŋuna ma ka so n-di yɛn Eh, ka so n-di yɛn yɛli. Ɛhɛn, to n zuɣu din bɔŋɔ ka yɛtɔɣ shɛli. Ejura ti zaa Yi daa chaŋ. fa nim mi, eh, di tin ku yɛn ŋmaai jia shɛm yaa. Baali ti kuli maa nyaaŋa, n ku yɛn laɣimla yi ŋɔ zaa paɣaba ni bihi zooi ka ka bɛ ti ʒini. Nyini n-ʒiya ŋɔ, tɔŋdoo n-ʒiya ŋɔ, ka tɔŋdoo gburiŋ baŋsim ka a gburiŋ baŋsim. Tɔŋdoo yi wuɣi o baŋsim nyaŋa ka ti zaŋ limansi ti o ka a dol o. A mi yi wuɣi o baŋsim nyaŋ tɔŋdoo ka ti zaŋ limansi zaŋ ti n-ti a ka o dola. O yi ku dola ŋuna, nyini ni bɔŋɔ yɛn dola. Domi tɔŋdoo man su yiŋɔ ka tɔŋdoo su yiŋɔ, man bundaana man na su yiŋɔ ka tɔŋdoo su yiŋɔ. Dinzuɣu ti yɛn chɛ tɔŋdoo suhuyibu ti o. N paɣaya di yi niŋ laa di naan niŋ nyaɣasim di naan niŋ nyaɣasim pam to n paɣaya n paɣaya Naawuni pahaya suɣulo. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ali yirim maa yo. Eh, na ma ni ku yirim maa. Na. Na. O tulim biɛni. Naawuni zuɣu. Naawuni bahi yihi ti noli lɔri ŋɔ. Ami, ami, ami. Naawuni zuɣu ka ti kpɛŋɔ bee? Ai no di saɣaya. Ah, to. Eh, alaafee ka n kana maa. Eh, awali jɛngbuni daa bi kana ti vubi ma noli ka n puhi tuma. Tinzuɣu maa bi tum tuma maa. N suhu biiya pam suhula maa n sa ku biɛla yiŋa ka bi kana ti yɛli ma bibihi shɛba ban kari awɔi jɛngbuni labi ni puhi ni o bu so maa yaa ŋun tom nyɛla laa n zuŋɔ ka koŋ o bubu ka laa zaɣ piɛŋa piɛŋa maa ŋun ku doli dee N ba kpari gurima lani maa o booni o wula Tolindoo n ba tolindoo maa ka laa zuŋɔ ka awɔi jɛngbuni nyɛ laa zuŋɔ ka guugi n zo so a ni ku yɛn ŋmɛ ka bi paagi o ka a nuu pɔhim vubi o luhi to amaa n bi bɔri binshaɣu n di jɛmdi n zaŋ n nuu yihi n zuɣu na dama n ba yɛli ma ni di chɛ ka m mini so zabi lala yɛltɔɣa ŋɔ maa zuɣu amaa m bɔrimi ni ti chaŋ ka n ti deegi n laɣiri Awɔi Jɛŋgbuni sani. Ee ah! Ka a ni yɛli ŋɔ, wula ka n daa yɛli a? A ni daa yɛli ma lala yɛltɔɣa n daa yɛli a n zuɣu ka ninsal m-bala a gba lahi be o so a yɛltɔɣa ŋɔ ŋun pahimi ŋɔ din laa kaman ʒiya a yi yɛn lahi laɣiri maa yaa ti yɛn chaŋ ti dii laɣiri maa domi ka bo n-ti labi nyaa ka a yɛn di n-di wahala n-nya a laɣiri n-zaŋ ti pu suɣuluɣu la ka o tom dii li di ka bi tum tuun shɛli a ni bɔri ni O ni o daa tum ku maa. vubi naŋgban shɛli maa, di daa ŋmanila ŋun ku mali yaa bee ŋun ni tooi ku tum tuma. Man daa pun yɛli a mi yɛlli ŋɔ ka a mi yɛn ni niŋ o ni o niŋgba yi ku nya o mi a tɔ Dagbamba yɛli ŋɔ a ni ku dee n yɛli shɛm maa din ku lahi tooi kpe dinni to din daa chaŋmi n daa saɣi ti a ŋɔ A maa. nya yaa ti chaŋ bɛ daashee maa o yi kani amaa wuntaŋ ŋɔ ni bi shɛm o ni be yiŋa ti bi nya laɣiri maa ti bi ŋmaligira. Ah, ka a ni yɛli ŋɔ ma pun yɛla naɣizo laa kaman zaya. A ni ku kana paɣa ma ŋɔ a ka yɛtɔɣ shɛli nya naɣizo ti chɛma. Nyam sheeje. Ai, o mi la bo nti labi nya a yɔ. Nolɔriya pa naa, ka ti suhuri naa maa nuchɛli baŋ ti. gɔrim maa. Naa gɔrim. A nya shɛŋa shɛli ti ni bɔŋɔ kaman bɛ ni yi kuli yɛli ni paɣa tiɣila puli n-di o dim la, to lala noo n-nyɛ li ka doo yi kuli polo o laɣiri n-chaŋ ti yo paɣa daasadabi ɛɛh n-zaŋ o kuli o yiŋa ka di ti nyɛla ŋuni n-yɛn nyɛ o dim kaɣinli kamani a ni bɔŋɔ ɛɛh n zoya n-zaniya doo yi shiri ku bɔhi a n-kuni o yiŋa ka di nyɛla biɛɣu yi neei ka a yɛn zaŋla sariga n-goli a bɔɣu n-chani gili na munaafiiki n-chɛbisi a yidana maa nima zaaha n-tari sokam a sim ni a dɔɣiriba ti tabili maa dimbu zaaha ka a ŋmahi doo maa nimdi n-ti ba ka bɛ mali dariti sambani ni n-ku chana n-ku chɛhiri doo maa gbana o taali nyɛ a la dini. Balima, m baŋ a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. A dee ka eem m ba Naayim paɣa maa n-daa ku kpɛna yili ŋɔ ka ti ti gbubi yɛltɔɣa shɛli maa. M ti ni daa fabiliri ma ka yɛltɔɣa shɛli ka tira. O yi ni n-sani fabila n-daa bala maa. Ai! Yi daa fabilimi. To n zoya n-zani a yidana m-bala. Ka o bɔhi a kuna ka a mini o ti be yiŋa n-suhiri ni yi dɔɣi anfaani bihi. Eh! Ka di nyɛla nyin yɛn yimi n-chaŋ ti be shɛli polo dabam. O yi ku yɛla ni a ʒi kpe, to nyin ʒi nimaani. Man bi tahi tomi, yɛlimaŋli ka man yɛri maa. Bɔ n-nyɛ yɛlimaŋli? Yɛlimaŋli ka man yɛri maa, di pa yɛn tahi tomi. Bɔ yɛltɔɣa? Eh? Wɔ biɛri yaɣiya. Bɔ yɛltɔɣa m-bala hali ka yuli ti yirina di puuni. A ni bɔhi shɛm maa di niŋ nyaɣisim pam. Ma ni yira n-chɛbisa yɛn gɔrimi. To ni go maa, ni chaŋ maa ha, n wum yɛla. N wum yɛla, yaa gbana, di ku bela sambani ni tinsi ni luɣili kam. Hali mani. A gbana chahi zaaha. Ka di yɛn ŋuni n-chahi? A kɔbili ni. Mani. Nyin ŋɔ. A bi zɔri Naawuni. Ŋuni? O gban vaɣa n-chahi. O gban vaɣa bi chahi. Yɛltɔɣa vaɣa n-yɛli ka di wuhi ni n chahila o gbana. Oo. To a yi bi mi a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli, mani ni chɛ ka a baŋ ni m mi a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli. Ai, nyini. Man bi chahi a gbana. Oo, a bi chahi. A mi ni Naayim paɣa daa kana yili ŋɔ? Naayim ŋuni? Kulla Naayim so a mi ya ŋɔ Naayim. Kulla a fa sani Naayim? Ɛɛn. Ka o paai kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni? O paai kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni ka o mini Walijira ti ʒini n-kuli chahi a gbana zaaha. Ɛɛn, Walijira. Bɔɣu Naayim paai bɔri dundɔŋ ŋɔ ni. O daa dariti mi, o daa bi kpɛna. Kom a ni lo nɔ shɛli ŋɔ ni Naayim paɣa na mini kpɛna yino bee o na ʒini kpɛna. Yɛlimaŋli o daa kpɛna, ti mi daa bi yɛli yɛltɔɣa shɛli. Yili ŋɔ? N o daa ti daa bi tu so Naawuni zuɣu. Amaa o kpɛna ŋuna? N o daa kpɛna, ti mi daa bi yɛli shɛli. Dundɔŋ ŋɔ ni? N o daa ti daa bi yɛli a yɛltɔɣa, man zo m-bala, a mi ni n zo m-bala. Man bi mi ni a zo m-bala, man ŋɔ mi ni a zo m-bala. N zo. Naayim paɣa ka o kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni n-kanna. O daa. Man ka a yɛn kɔhi ti Naayim paɣa? Eh? Yaa mi ya garima, gari ka chi o. A ba shɛm maa, a bi bahi li, din guma pam. A hali shɛli a ni gbubi maa, a yi bi bahi li, din guma pam. A ku Naawuni gala nyini. To ku bela di lan chɛ. Yaa nyin mi yili maa. N chana. A ba tampuɣili be yili maa ni, a ni nya a zabi piɛla. Chɛli ka o tuma ka yaa chana. Maa mi ni paani nya ni kpaɣa lɔhi kom ni yili o. Garima, garima. Ban kpiŋ ŋun jira bee ka o ba jira ŋɔ. To ku bala di lan chana yili ŋɔ. Jɛma jɛma jɛ sa jari maa kpɛ. A a a a bɛ a a bɛ n kula yili ŋɔ. A kula yili ŋɔ a a a a ba garim ba. So jɛ ŋɔ jɛ chaŋ. Na kɔhi na maa ba jo a ni nya a ni yɛn yɛltɔɣa shɛli maa di ku tooi niŋ domi din chaŋ a ni yɛn yɛltɔɣa shɛli maa ku tooi niŋ maa nyɛla a ni tuliŋdoo Naawuni zuɣu limansi nima yuŋ limansi nima o diri wahala pam nyama bɛ wali niŋ fa waɣili zaŋli ti Naayim ka bi zaŋ ti tɔŋdoo Naawuni zuɣu yuŋ tin ku tab pam dakohi naa eh bɛ wali niŋ fa waɣili n zaŋli ti Naayim ka biɛla ka ti yɛn ku taba Bajo a ni nya a yɛli yɛltɔɣa shɛli maa to a kpɛla taali shɛm maa. Yɛtɔɣa ti tɔɣi shɛm Tɔŋdoo yaɣi o karim yaa tɔŋdoo karim tɔŋdoo ni ʒiya ŋɔ o ku tooi puhi zamaatu jiŋli ka di nyɛ zimsim nyama juŋ jiŋli tɔŋdoo ku tooi puhi a gba ayi boo wuntaŋ jiŋli mii din nyɛ ashili jiŋli domi so bi wum ni a ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa din nyɛ tɔŋdoo ni mali ti puhiri jiŋ shɛŋa ka a ti ku jɛli tɔhiri yɛltɔɣa shɛŋa ti tɔɣisiri maa ka niri puhiri jiŋ sɔɣira ka a ti mali limansili tiri o Bɔjo yɛltɔɣa maa ti tɔhiri shɛm maa. Ni yɛli maa a nyɛ tɔndoo o karinya pam nyama yi duri o karimmi ka chaŋ parai. Nakɔhina Woliga maa maŋ ka chɛ n ʒiri ni ŋɔ maa o a nyaŋ ninvuɣu suŋ pam ka zaŋ a maŋ tabili m ba jɔnim maa a ni nyɛ m ba jo toliŋ doo yi kuli yaai ŋuni n tamli o suhu bɛ n bɔŋɔ ka a bɛ o ka zaŋ a maŋ tabili o gani ka ti chaŋ ka chɛ o. To a nya fasayo so vuɣu ni ka o kpɛ n chɛni maa ni ku yɛ shee bi zaŋli zaŋ ti tɔndoo maa naa bi bi zaŋ ti tɔndoo yiŋ shee ka ti bahi ku taba a man diri kuya tuya yɛma n ku ʒiya yɛma o tɔndoo bi bi zaŋ ti tɔndoo ka bia ka ti yɛn ku tabi nya Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan Mubarak, لكل مسلم شعر الذي فيها Aja, that's one. Ano wula? Antire, antire. Sorry. Yaɣa tim yaɣa tim nachimbila n tiɛha a bi lo noli bee a loya a loya to zom Naawuni a zafari ka bi mooni ma ka a lo noli ka zaŋ paɣa pa a naba zuɣu n ŋmuriti o ka yɛli ni a loya Kasi ka daa neen fina ŋɔ maa a ku chɛ li yɛbu a ku chɛ li yɛbu yo. Aisha a yɛmi ni a chaŋ daa ka ka gili na ti yɔri furi wula furi m-bala. N tahiri bee n yɔri furi Naawuni zuɣu kasi ka nachimbili ŋɔ gba kuli bi zɔri Naawuni Azafar ka bɛ mooni maa ka o ŋma ʒiri ni o lola noli ka zaŋ kasi pa o naba zuɣu n-ŋmiri o ka di nyɛ ni o lɔri ni Azafar ka bɛ mooni maa. Kuli zahim o nyima o ni di nachiinsi shɛm o ni kuli ye neen shɛli ŋɔ maa. A ʒiya ka di taali ka o zaŋ o pa o naba zuɣu ŋ-ŋmiri o di taali nyɛ dini? Di taali nyɛ dini? Bɛ yɛlimi ni lo lɔri ni yaa ti di nyu kom ti di di saɣim amaa ka deei dagɔrili chaŋ o paɣisaribil yiŋ ka bɛ ti zaŋ li niŋ wula ka yi ni kpɛhiri shɛli maa di ka a na ʒini chaŋ ti nyɛ dɔndoo tafsiiri ni di yɛltɔɣa ka nyɛ ʒiya gba tɔɣiri shɛm maa eh? Nyini gba n-shɛli gba n-tɔhiri yaa di ŋmanila dee bini. Nyini a ba ni yɛri ma ka a yi bi yiɣisi ŋmaligi kpe ka kpabi noli maa ka rabi maa a ni nya ni yɛn niŋ a shɛm o zaŋ li guri ka fara la kpali maa. A chɛ A nya a halli ŋɔ maa a bi taɣi biɛhigu a ku nyɛla a zaŋ piɛla n-dundɔŋ ŋɔ ni. Nyama a gba ji sukuu maa bee? Zana zɔri a ni di bɔro maa a di deei a di timdi m bɔro bee ka a kana ti bɔro bee ka a deei ka a fom bɔro a gba a be o ka o kana a yiŋa n duu n ku bɔŋɔ maa a ni zaŋ o na ti ti doli kpɛŋ ŋɔ maa ayi o maŋmaŋ zuɣu ka yi yɛn yaɣi a bi a lan bɔro a deei a zaŋla yiŋ ka deei ka fom bɔro maa o nya kpɛma daa. Nyini. Baba. Eh? An di ŋɔ yaa. Ka nyɛ bi chɛ ka nyɛ bi chɛ. An zaŋ larigi. Nyɛ bi chɛ. Ta ta ta. Naawuni niŋ alibarika ni. Ala bolo ni bolo ni ku kana ti bolo yaa. Nyini. Bɔɣu n ʒiya gula. Bɛ ni ku doya niŋdi laa ka daa nyin ku ʒi naa ku zaŋ hankali shɛli m-pahi ban be a yɛn yil o shɛm ka o yila shɛba cham kuli ma ka o nyaaŋa waɣila ka palli maa ku nyam naba puuni. رمضان مبارك لكل مسلم Yino paɣa maa ku ʒiya n kana yaa Na kwana. Eh, oi, balon. Ka yaɣa a a a kuni ka n bilindi moto. Oi. Ka a yino nim bia. O bia duro. Eh, wai, amina ŋun bɛ duu. Oh. Eh, Ka ya jɛna maa ko yɛn dolisi na de. Eh, wai, eh, zuŋɔ maa ni bɛ shɛm maa. Yɛli maa di miya. Di bi maha. Ni wula? Eh, to di mi ni bi maha maa. Eh, dundɔŋ maa miya. Zuŋɔ kuba ni paala abochinima maa sani. Ka bi ti deei maa mi bɛ ku zahim li ŋɔ maa. Ka nyɛ binshɛɣu ti a yi kuna a ni neerimi ka n lee zaŋ a ka di nyɛ kaman kurigu ayi. Chani ma na kɔna ayi di Wai! Ka daa woyi ka a mali chani ŋɔ. Wai! Di maami ka a bɔri ma shɛm ŋɔ. Yi bi woyi li. Na kɔna a mi kɔhi moto ŋɔ a mi ni a naba ka a kɔhi maa. Domin din ka a mali di n diri daa. A mali diri daa ka kpaŋ chani a ti kɔhi daa bochinima ŋɔ a la ka bɛ yɛn dali. N ba luŋa ni kɔhili yaa n yɛla dakoro shɛli din kanna daliri ŋuna ka loori ni bɛni ka ni moto di zuɣu ku daa di ma saa ku chaŋ dee Zanima di mi ni na bɛ shɛm maa yaa niŋ suɣuro nyama ka dibo n kanna labisi moto maa daŋ kana yɛla maa na paai shɛm maa yaa maa mimi ni a yi kɔhi moto ŋɔ di saɣim ti zaa bukaata di zuɣu labisi moto maa kana shɛm bala labisi moto maa diɛn din bɔŋɔ yaa diɛn din bɔŋɔ ka labisi moto maa ti zaŋ zali deema domin mimi ni de moto ŋɔ yi wolim kɔhi ti zaa bukaata n saɣim di zuɣu dee n ti ka bi niŋ din to kamata maa di pa shɛli di ti ku yɛn naai la goli ŋɔ maa ni domi ni zaŋ shɛli tam a kɔhiri mɔri ku paali dini n kani ka n di chɛndi kɔhi n paaya naawuni niŋ abarika naawuni chɛ ti naŋgban yini oi labisi moto ŋɔ ti zali abochi nim o zuŋɔ moto maa yɛn kɔhi ti zaa bukaata n saɣim a ni shee yɛli o kuli bi kpɛna Ai man di ku gari maa abochinim ŋɔ baŋ ŋuna a ku zaŋ ba ni dee ku yɛn bemi ti paai bɛ sani to a mi dee a mi yɛli malim maa oi oho ka chɛ zuŋɔ yɛli di ku paai ma a ni ku yɛli maa dee naam maa. Na. To, alaafee ka n boli ya maa. To, eh, ti yiŋɔ kpambalim maa n kpahimbu puuni bee ni ku zaŋ n suhu ku sɔŋ tiŋ tab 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 yi kpambalim maa shɛba yi ni be tɔŋ doo mini m ba naa yim sunsuuni di chuku chuku bɛ shɛba ka yɛtɔɣa maa bi maani maa. Domin ni ku tooi ku yi a jura paana zuŋɔ zuŋɔ ŋɔ n-ti bi bɔri ni o lan deei li maa shee ka chɛ m ba naa yim. To di zuɣu ka m bɔri ni m boli ya ti yɛli ya bee ka ti gbaai saawara maa mi ni biɛɣu shɛli nyɛla di konyuri chuɣu bebo di chuɣu maa yɛli puhi naai Naawuni chaŋ ti puhi chuɣu naai ti kuli yɛn laɣimla ya ŋɔ zaa ka m ba Tɔŋ doo o mini naa yim ka bɛ zaŋ bɛ gbɛri kpa taba ka ti baŋ ŋun nyɛ N ba Gundana Naawuni deei suhu Limansili ŋɔ ŋun yɛltɔɣa n yɛri ŋɔ din pun yila polo dɔni a yi ku lihiri toliŋ doo ŋun ka limansili maa simsi di zuɣu ti lihiya di ninni ka ti zaŋli ti toliŋ doo o ni ku yaai jura paana ti yɛri kpari shɛŋa ka vindi bantabi shɛŋa Man ku mi ni limansili ŋɔ kulila o yiŋ maa, domin shi ŋun lan mali paɣiba ayi, limam ŋun mi bɔri ka a di li yaa ka a yiŋ dundɔŋ maa salo beni. Di bi tu ni bɛ zaŋ limansili ti nir ka o mali paɣ gaŋ ni bi gaŋa, lala bini maa ku niŋ. Din ku beni m-bala. Eeh to di a yɛn yaa zuɣu ya maa a ni yɛli shɛm ŋɔ maa di gariti ka ka kahindira a du yili ee ka ka kahindira a du yili di gabiya ti a ni nyɛ ti yiŋɔ limaamsili ŋɔ maa ŋun mali adiini baŋsim Mahamadiya baŋsim ka n yɛli maa ŋun mali Kurani baŋsim ŋuni diri limaamsili di zuɣu di gabiya ti yiŋɔ di doli o mali paɣaba kɔbigu bee o mali paɣaba ala din bi diri limaamsili. Ɛɛn, din ku beni m-bala. Di gabiya ti ya ŋɔ, daɣu maa yi neei ka o laɣim ba ʒili ka bɛ zaŋ ba gbɛri pata maa. Ŋun kana n-ziligi bee ŋun mi adiini maa viɛnyɛliŋga ŋun ka ti yɛn zaŋ li ti ni naam maa. Ee Naa ni moli ni Naawuni be suŋ ŋɔ, paɣiba ni bihi, nachimba ni paɣisara, sokam kpaŋmi o maŋ ka o laɣim na limam kuri o yiŋ maa ni jiŋli maa ni. Toliŋ doo mini a paɣa bi kari kpachilo, bɛ sa n-wuhi tab baŋsim. Di zuɣu sokam sa laɣimmi na. Lefa. Alifa mama. صلاة على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم To tiŋkpamba n suhuri noli di niŋya ka shehu niŋ solatu to Annabi. Ti mi ni ʒini ŋɔ maa ti ʒinimi ni ti nya yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Ti bi ʒini ni ti tumla ti suhuyurilim ni nyɛ shɛli. To, Shehu ni niŋ salati ti Anabi Naa ŋɔ maa, a, man di yuya pam ni ti karim maa o daŋ li piligi. Di ka la, o mi niŋ salati ti Anabi. Bee ka lahi nyɛla. To amaa ka o pɔi ka o yɛn karim karim maa, di tu ni o niŋ nasiha biɛla domini bɔba ŋɔ zaaha, tiŋkpaŋ kɔɣila ŋɔ zaa sokam mi ma. Jiŋli ŋɔ ni ka niŋdi tafsiri, amaa ti na ʒi n-nya o nasiha ni nyɛ shɛli. Bɛ ti yɛri o karim, to di zuɣu n naan suhi ka yi chɛ ka o niŋ ti nasiha biɛla ka ti naan pili karim maa. Di ʒiya ni man daŋ karimbu ka karim, di ʒiya ni ŋuna ka o karim, din ku beni m-bala. Tɔyaŋdoo, m ba Puɣudoo ŋuni yɛn nyɛ laafiri ŋun yɛn taai soli zuɣu ŋɔ eeh jiŋli ŋɔ ni ka a pili a tuma. M ba Puɣudoo. Naawuni o ni yɛli maa n pili wa. Ai, m ba Puɣudoo yɛn niŋ laafiri. Ka nyin ka bi pili. Ai. Eh, ai ku chɛ ka o niŋ. To, eh, niŋ N ŋɔya ti yɛda N ŋɔya di yɛn nyɛ di na bi pili ka kɔshinsi yɛn bɔhira. Ni yi Kula. Yawa ŋun lebi miya a adalci yɛltɔɣa sokam miya bee ka lahi nyɛli o di zuɣuri ka yɛltɔɣa shɛli. Ni wula ka a yɛn ŋmɛri boli ka ti kpalim faana ka a yɛn yihi Kama nyɛ ku bɛ Bismillah. ni ti nyɛ yawa limam ni nyɛ so. Bismillah. Naawuni di n-ti so. Amin. Eh. Yi bi nya faanima. Eh, ai, bismillah. Naawuni di n-ti so. Amin. Allahu akbar. Naawuni chaɣi ti baŋ yɛlli. Amin. Amin. Naawuni gum ti ka chɛ shiri. Amin. Eh, m ba Naayim, ni kuna hali ni zuŋɔ n na mi bɔla m ba Naayim. Nasiha ŋɔ ka o pili ŋɔ bee ka? Eh, n kanna. Eh, di ʒimi ni ka n niŋ nasiha bee ka n karim Fatiha ka di yira bee man bee n karim ka di sɔɣi Eh, shɛm. lala n-nyɛli, inshallah. Eh, m ba kuɣudoo maa beni. Man tɔŋdoo ni yi Ejura kuna n ka neei ni m bo yiŋɔ limamsili. Ŋun yɛn kpɛhi ma yiŋɔ limamsili nyɛla na ba kuɣudoo eh, oi n gɔri niŋ puhiriya oi n chaŋya pam eh, amaa dee eh, Parim polo ka n zaŋ du yɛji ma Ejura ka n daa kuli pii karim maa biɛla ka dii zaŋli chaŋ Parim. A mi ni kuna maa ka a saha ka di niŋ ma nyaɣisim. Ma ti yiŋɔ limansili maa ku dola tiŋ. Di zuɣu a ni kuna ŋɔ chaɣ ti bori soya n-garigi li. N daa wumya ni dee m ba Mumu n-zaŋ gbaliŋ ka bɛ zaŋ li ti. Ai! Ma eeh Naayim maa n-daa ti ni o di li. Eeh afa sani. Ka o zaɣisi ka zaŋ ti yɛri naa. Ka di bi niŋ daba ayi ka yɛri naa gba kpi. A wumya chaɣ ti bo suya garigi li. Ba Kodu, eeh n naan pahi suhuri ni yiŋɔ limansili bo. Domi din chaɣi n yɛli maa, yiŋɔ na bi kpe di lifanima maa shɛli ni. Ka ti di yɛn yiɣi chaŋ ti di boli limam, a ku a bi tɛhi ni m mini yiŋɔ afanima maa ni ban ti ti naai m mini o ku mali taali. Chɛlli, chɛlli, bɛ a bi karimmi? N karim n yaa tariga. Ma karim ŋuna, karim, karim, nyini yi ku mi karim maa ŋuna, ti, ti, ti dilim ma. Bɔɣa liɣiri ku tooi niŋ. Bɔɣa liɣiri ku tooi niŋ. Liɣiri ŋun dee ku beni, hali kuɣu naa gba a ni tooi chaŋ ti kiri o. A ku tooi kiri o. Kuɣu naa maa niriba kiri o Dagbaŋ zaa ka La. Ti na kuli lihiri li maa o a liɣiri n nyɛri ba kuɣu naa ŋɔ a diri maa nyɛ kali yɛltɔɣa. Ŋɔ gba chɛya. Amaa limansili ŋɔ ŋɔ A ni yɛli maa ku niŋ di nimmoo ni lihiri mani yɛn beni ma man be ya ŋɔ tooni. Ka yaa bihi ŋɔ zaŋ chenji ŋɔ niŋ. Chenji bɔɣa niŋ chenji. Ai man ai man de man kana bi taai boroboro. Ai o amaa ka ni amaa ka ni chenji. Yiŋ maa waɣilim na gba saa yiŋ ŋɔ waɣilim. Din ka ya. N bi tooi dee n doli dee kintampo polo ʒi boroboro yɛji mi kom maa ni niŋ maa zaham na kani. Ka di nyɛla chenji maa ku chɛmi ka di lee tooi biɛla ka n labina. N gɔrim binbura ka n na taai maa ka ti ni yɛn zaŋ shɛli kpi yɛltɔɣa shɛŋa. Abba Ku zooi limansili maa chaɣ ti lihi dinni. Awuya a ma yɛn bɛ tooni chaɣ ti lihi di ninni. Di nyaaŋa m ba kuɣu do wula ka a kana yiŋ ti yɛli? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. M ba kuɣu do. Wait, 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 wait. Aya. Ali subu. Ni bɛ zaŋ yawa limansili ŋɔ tabi di zaa zuɣalisi. Yɛlima nyɛbu yi ŋɔ maa yi gahi tiŋ ni di chɛmi ka tiŋ maa chɛ tuuli. So yɛn daa bi shɛba ʒimi na bɛ ku zaŋ limansili maa tabi. Bɛ ʒiya gba ni bɛ ʒirila karante nim kanna ni. Buwa a sahiri. Ai! Man ku ka bɛ kani maa na. Ai! Ai! Chaŋ chaɣ bi ti kom yubu na. Nachinli a yi yɛli shɛm o nyɛvuli pahiri yɛltɔɣa bala ʒiilan ka nyuri kom. Ni wula? Ni ni kuli maa na nir be pam niŋdi guma guma niŋ ba bee yiŋɔ limamsi n ka nyɛ shɛm. N-waya o ŋɔ ŋuna di ka goma goma yɛltɔɣa ni. Alimansili ka a yɛn deegi ka di goma goma la nyɛ din ya. A ʒiya din chɛ ka deei naan yiŋ maa ni bɛ ku n-ti yi shɛli bɛ ni tuɣi. Ni liman liiga guruŋ, liman liiga guruŋ ma a. Wula ka bɛ lee dii kana hali ka bia ŋɔ ŋuna wuhi ba lala yini ŋɔ? Nyama, chɛ ka a suhu doya, a ni shiri yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli m-bala. Kul chɛ ka a suhu doya. Maa mi ti ni nyɛ yi ŋɔ asanzanima. Limansili maa m bi nya din yɛn niŋ shɛli a din kuna yili ŋɔ. Limansili maa din kuna yili ŋɔ. Ai, Nimmoo ka ya maa limansili maa din kuna ti dundɔŋ ŋɔ ni. Ai, ba ku yɛn yɛri yɛli. Eh, ai, laa kaman di ʒiya. Ka zaŋ ti ŋuni. Ka din ka ni di naai yiŋ bihi zaŋ mali niŋ kasɛti ŋɔ. Kaman nam yɛn taaga ma shee bihi niŋ a yiri yiri. Ai, nam yɛn taaga shee bihi niŋ a yiri yiri. Ka pumpɔŋɔ yaa m ba kɔdu, wula ka a kuli bɔri ni ka a kpɛri ti? Ka a kuli kpɛri ti bee hankali din ka a yɛn zaŋ tim man gba ni yi niŋ shɛm n-kuli kpɛri puu ka di ka gola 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 gola. Maa mi binshɛɣu kam viɛlila zimsim. A mi ni kuli yi a tiŋ ŋɔ kuna ŋɔ maa, ya liɣiri na beni, ka baŋsim maa ka di gba zaa beni. Di zuɣu ti ni kuli yɛn niŋ shɛm tooi nyaŋ li, liɣiri ŋun lee ku beni ka a ku chɛ ka miliyon pia na be n sani, di yi ti naai ka n lan labina ni miliyon pia. Nyin lee tooi ku nya, a ni ku nyaŋdi li ti ma, yɛlli kam kpim maa. Dama kpambaliba maa shee mini ba ʒini maa mi yuŋ yuŋ ka yɛn chani bɛ yinsi yuŋ yuŋ ka naan chani naa maa mɔri di ku tu yiko yi di ku beni di ku tu niriba ku bɔrimi yuri pishi zaŋ ti o. Ba a ni yɛli shɛm ŋɔ ŋuna ti ni dee yi deei li ka di ku kpe ti nuu ni. Ai, suuna diba la ka a yɛn niŋ yiŋɔ ka ka ku nya n-nya. Ai, ba ti ti di yiŋɔ ni a yi. To, ba kuɣu doo, biɛnjɛli n-yɛrili ya ni alikauli ka di yaa li. Ka Laribawa nim mi zaŋ ka tahiri aya na, ni alifu lam lam, alimalaka tɔŋ fi kɔŋ si taaya, alelele pili kom shi din wɔm. A nya ni, wallahi, Naawuni zuɣu ka yɛn yɛla m ba kuɣu du. Laribawa nim ni tahi aya shɛli na wuhirimi ni a yi ku a daariziki, m mabia, wallahi, a yi ku a daariziki zaŋ ti so ni o bo nam ti a, ka o zaŋ li bo nam maa ka bi nya, ka di doli di soli, o ka taali. O mi zaŋ li mi su Naawuni zuɣu, wallahi, n-zaŋ li shɛb kpari maha binŋmahi, o zaŋmi dih o puli ni biɛɣu n-chiama bee n-zaŋ la malaika so ŋun kul wɔɣ gari daani kuri ŋɔ ka o zaŋ galigi n-zaŋ niŋ o nyiŋgoli ni ni o nyee ni kaman bɛ ni zaŋ naɣila kɔra kɔri shɛm la n-vooi niŋ buɣim ni. Hal di ʒila miliɔn kɔbwa man tɔŋ doo ni yo. Iya, di ka taali, di ka taali. Niriba ŋɔ ŋun dee yi ku beni, yin chaɣ ti di ma. Di ŋun yaa? N ku chaɣ ti di ma. Amaa yaa, n zo so beni ka booni o dee kuɣira shɛm. A mi a mi o viɛnyɛla. O abba, n ni kpe yɔɣu maa ni o yura, ka ti a booni so dee hali gbuna. Tɔ, o nɛma ŋ-ŋɔ maa, din ka o daa bɔhim. O ayɔ naa nɛma, a yi yɛli ni bɛ ni o dee bɛ ni bi mali li mi. Di zuɣu paŋ amaŋa ni boli o bahi a na. Di zuɣu ka a ti deei di niŋ dee. Bee n-tusi a yɔŋ yaa n-zaŋ su luŋ ŋɔ ka a kana ti deei miliɔn pihita ni anu. N-yihi miliɔn pinaanu ŋɔ n-zaŋ niŋ a zipiligu ni, a ni bi mi shɛli duu yɛla, ka zaŋ miliɔn pishi ŋɔ n-kpɛri puuni. A mi nam maa yɛtɔɣa pam gba daa ti yɛli ka n zaŋ so n-na di mali niŋdi a ni bi mi shɛli yɛla. Di viɛla, di Niriba viɛla. tiŋ bia kuli garigi o ka bi tooi di pɔi n-chɛ laɣibu liɣiri. Ee, wai a ni tooi, a ni tooi. Limansi maa a bi lihi diɣi yo. Ai, paɣasara mi bi gariti yo. Ma ni kuli yina ti kum tahi ŋɔ, m bi lihiri Di lan yiɣisi kuli ʒiya a ni nya paɣa. O, n viɛli yo. A viɛlim ka kpe. A ni yina ti ʒiya paɣasara mi bi gariti yo. Paɣasara na bi gariti. Ma ni kuli gbubi tabi ŋɔ. Ʒiya paɣa yɛn gari o liha. A ku viɛla. Wakati paai ŋɔ n ku kpe jiŋli ni. Ka na wula? N kuli ʒimi. Ka ti niŋ ni limansili ka ti pɔra ka jiŋli wakati paai ka a na ku kpe. A di ni kuna pirim paɣasara zuɣu bi doli jɛma kpe jiŋli di ka taali. Anabi yɛli ni o nyaaŋa o bɔri ni bi galisimi. Ban karili jura maa wai. Wai ma ban kpɛhiri buɣim ni. A jura ka n karim tɔŋ doo nyɛ ma. To eh kamna kamna eh kamna ti deeli liɣiri biɛni oi ka laɣa bihi ka n ʒina oi man na bɔri ni n dee n dala malifa nim ti n nyaŋ ŋɔ gba yɛlimaŋli n ba naayim n ba kuɣu doo nyɛ ŋun kpɛhi ma nyɔŋ limansi Ni kuna yi ŋɔ hali ni zuɣu yi na mi nya ka n gari jiŋ tooni puhi n zaŋ niriba puhi ma gari m bi ti ya mi shɛi. Hali mali ni yi mali niriba puhiri Azafar mini Lahisari, Naawuni kɔŋko m-mi ŋɔ di deei bee di bi deei. Dama Fatiha maa man yɛn kuli wɔbili n-gbaŋ kurum chaŋ. Shɛli ni man kuli zani. Ka yɛli n Duuma Naawuni, a di ma shɛhira, n yaa tariga, ka n gbani. Di zuɣu m ba Naayim, jiŋ shɛŋa zaa ni zaŋ ba puhi di bihi Naawuni sani. Man ni be yi jura, man bi ʒini karim dahin yini. Di zuɣu m ba Gundaanaa. Ka tim sandaa niŋ n ni zaŋ shɛli puhi jiŋli ni kuna hal ni zuŋɔ. Ka tim sandaa niŋ m bi karim man daa chaŋ n daa kɔrila pahi ka ba ti tɔna gbahiri n dayuwa ni mi shɛli m-bala. Zuŋɔ di tuhi ni n yɛli yɛlimaŋli. To, m ba Kundaana, din niŋ ka Shehu, dama ni booni o la Shehu. Yɛlimaŋli tolindoo ka taali. Daliri shɛli din chɛ ka yɛn niŋ ka taali ŋɔ maa, bɛ tuumi bahi na, ka o mi bi niŋ imaani. To amaa ni lee bɔri ni n yɛli jiŋli ŋɔ zaaha bee ya ŋɔ zaaha nyɛla ɛɛ ŋun tolindoo ni zaŋ shɛba puhi jiŋli zaaha, bɛ jiŋli beni. Amaa ŋuni tolindoo n-lee mali taali, Naawuni mi o ni yɛn woligi li shɛm. Di zuɣu tolindoo ni yɛn suhi a shɛm, a ni ku zani yim ni a bi karim ŋɔ maa, musulinsi ni bɔri shɛli maa. M mabia n-nyɛ a, zabili kam mini a sunsuuni zuŋɔ dabisili ŋɔ yuŋ ŋɔ ti mali karim. N niŋdi a marihabi ni a kana ti bɔhim karim maa n-deei bɔri li domin a dimba ŋɔ maa di viini a pam. M mi dihi tabili ni a ni tooi karim. To di zuɣu m bi gbubi a taali. N yɛda ni di ni to a bahina. Zuŋzuŋɔ o doo mi n-tooi m bahina ni o ti bɔri limamsili ŋɔ. Amaa ni ʒiya ŋɔ, man daa bi yɛri ni m bɔri na domin man ŋun ʒiya ŋɔ kuɣ doo. N yɛli ma ni n chɛli gom, ka di mi bi sɔɣi ma kadama limamsili ŋɔ maa di paai ma mi. Ka o yɛli ma ni kpambaliba zaŋla bɛ noli ni ata ni m bɔri ni bɛ zaŋ limamsili maa ti tolindoo domin o mali ariziki n-diri ariziki niŋdi o ni di ma laɣ shɛli pɔi ka o naan ku o kali, dama o deegi ŋɔ ni kundaana yɛli ŋɔ, o deegi ŋɔ ni zaɣ yini yɛli ŋɔ ŋ-ŋɔ laa n-ku nyɛ li. Nyaansi leeri ka ti Eh, ah, tɔ. a doo ka ti bɔri na yi Tɔ. na doo ka tiŋgbani maa Ka di zuɣu a kuli lana zuɣu zuŋɔ bi yɛli yɛnsi chɛ kana na yi tu naa gba taɣi a hali domin musulimsi bi bɔri la a be kpe ka be kpe ka di zuɣu a bi niŋ tuuba a man ŋuna man bi gbubi a taali Naawuni ni bɔri li shɛm m-bala ka di zuɣu din beni m-bala maa. Kpɛma ti zaa mi ni a mila Naayim, amaa limam ŋun sili ŋun ŋɔ, so bi kɔɣi tiri. A yi kul di Naayim sili, ehe, a mali zaŋ nyɛ alimamsi. Yo, ka o ku chaŋ o safa n-kuna. Ka bɛ ku yɛli, Guuga kpe, guuga kpe. Man ni koli bamba kuɣu doo, m mi o ku ʒiya, m mi o ku ʒiya ka o zaŋ sichiri ka ti ku o, o pili tuma. Ayi dindina gba daa ku nyɛ o zaa. Din ku beni m ba Naayini chɛli n-taai. Chɛli n-taai. Sokam chɛli n-taai. Wato yin wo shee sambani ni ka di ku mi zaa maa ni ti yɛn bahi leei shɛm zuŋɔ n ku wo wa tiɛ ashee di ku tooi di kuli maa. Ka dabisi dini ka yi lihiri ni M mini ti kpamba maa zaŋ ti zuɣuri gbaai taba, yi ŋɔ paɣiba ni bihi ni nachimba ni kpambaliba zaa, Naawuni yi daa paai taali vumba dali, kpamba maa gbaaya, kpamba maa ni gbaai m ba Naayim bia ŋɔ limansili. Ka o lan ŋmaagi dindali maa la n-fi ban ti o. Ka yi zaŋ lahibali ti m ba Tɔŋdoo Yusuf Suɣuro ka a labina ti wuhim ka. M ba limam ni bo o naayim n-ti ti ka ti leei. Ka o ni kuli ni zaŋ mi leei naayim maa ka a zaŋ kpari kara maa doli ka lee bɔhim daa ka o ni leei naayimsili ka chaŋ a na nyɛ karim bia beni nyin ni gaai ti gabi bihi maa ni karim ka a ku lan karim ka a labi leei awa dimbɔŋɔ a ku lan paai a ju amaa nyin paai sinti ka a ni zali zuɣu n ku beli ba yi ŋɔ kpamba paɣasara ni nachimba ba gaa ʒe ni o nyaaŋa. To zamaatu n-tɛha M ba Gundaanaa ni zuŋɔ dabisili ŋɔ, bɛ niŋ yɛda ni alizum maa dali hali n-daa kana ti vili baŋkɔb la. La ilaha illallah Muhammadu Maulana. La ilaha illallah Muhammadu Maulana. La ilaha illallah Muhammadu Maulana. Bismillahi ashku murida Maulana. Wa tajhabi fa'ilihi mazida Maulana. La ilaha illallah Muhammadu Maulana. Sa'altu al-jibal murida Maulana. Bijudi ma ajazal adida Maulana. La ilaha illallah Muhammadu Maulana. La ilaha illallah Muhammadu Maulana. الله عزب الباقي مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا سبحانه يا فز من يوجه مولانا يوجه مولانا وليس للحول سوى وجه مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا به جزعت أنني مغلوب مولانا مغلوب مولانا ولطفه غفي لي معصوم مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا نسير يا نسير يا نسير مولانا نسير مولانا وكادوا إنك القدير مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا أرينا أنك المريد مولانا مريد مولانا ولا يكون غير ما تريد مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا لتنتقم من العدوين مولانا عدوين مولانا فوزوا إنه يؤتي الدين مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا لا تبكي من أساره الليادة مولانا الليادة مولانا وقد بقى وأدمن الأنادة مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا أبونا كان ومتعا عليك مولانا عليك مولانا وترسوي ومما لديه مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا وتؤتني سولي وزلني غيري مولانا وزلني غيري مولانا وتنصر مدى الغسول ميري مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا نعم جليل ملجأ والسند مولانا والسند مولانا إن بني خمر دعوت صمد مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا أسار نسر قريبا يكفي مولانا قريبا يكفي مولانا كل ليلة والعودة أعظمك في مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا يا متين يا متين يا متين مولانا متين مولانا ارتجوت حيث ما أكون مولانا لا إله إلا الله. Thank you. Afa adi ba maŋa. Na baba. Je solo, je solo, chairman. Naam.